Arian Ecwiti yw'r arian mae buddsoddwyr yn ei roi yn eich busnes am gyfran ym mherchnogaeth y cwmni. Gan ei fod wedi selio ar gyfradd daliadau yn y cwmni, nid yw'r math yma o ariannu ar gael i unig fasnachwyr neu bartneriaethau. Dydy'r math yma o ariannu ddim yn seiliedig ar asedau cwmni. Mae hyn yn golygu bod y buddsoddwyr yn wynebu'r un risgau a pherchenog y busnes a chyfraddalwyr eraill. Os bydd y busnes yn methu, bydden nhw'n colli eu harian. Bydd buddsoddwyr yn cael adnillion ar eu buddsoddiad drwy naill ai gael difidend gan y cwmni, neu yn ôl yr hyn y bydden nhw'n ei gael am eu cyfraddaliadau pan fydden nhw'n ei gwerthu. Bydd buddsoddwyr am wybod dau beth. Yn gyntaf, pa mor fawr fydd yr adnillion ar eu buddsoddiad. Ac yn ail, beth fydd eu cynllun ymadael, sef sut a pha mor gyflym y gallen nhw adael y cytundeb a symud ymlaen i'r nesaf. Mae gan Arian Ecwiti nifer o fanteision. Yn gyntaf, gallwch chi ddefnyddio'r arian a gewch gan fuddsoddwyr i ariannu'ch busnes, yn lle gorfod gwneud addaliadau ar fenthygiadau i fanc neu sefydliad arall. Ni fyddwch chi'n gorfod poeni am faich dyled. Os ydych chi wedi paratoi prosbectws ar gyfer eich buddsoddwyr ac wedi esbonio'r risgiau yn eich busnes, bydd buddsoddwyr yn deall y bydden nhw'n colli eu harian os bydd y busnes yn methu. Hefyd, yn dibynnu ar bwy yw eich buddsoddwyr, efallai y bydden nhw'n cynnig cymorth busnes gwerthfawr, neu'n dod â sgiliau a phrofiad i'r busnes does gennych chi ddim. Gall hyn fod yn bwysig a gwerthfawr, yn enwedig yng nghamau cyntaf y broses o ddatblygu eich busnes. Wrth gwrs, mae anfanteision i Arian Ecwiti hefyd. Yn gyntaf, bydd buddsoddwyr yn berchen ar ddarnwch busnes. Mae maint y darn yn dibynnu ar faint o arian mae'n nhw'n ei fuddsoddi. Mae hyn yn golygu nad chi sy'n rheoli'r busnes yn llwyr mwyach, ac efallai y bydd buddsoddwyr yn dymuno cael dweud eu dweud a gwneud penderfyniadau. I helpu i wneud hyn yn hawdd, mae'n ddoeth creu 2 ddosbarth o gyfraddaliadau. Un ar gyfer sylfaenwyr a chyfarwyddwyr, ac un arall ar gyfer buddsoddwyr. Bydd cyfraddaliadau'r sylfaenwyr a'r cyfarwyddwyr yn ei galluogi i benderfynu ar strategaeth busnes ac yn rhoi hawl iddyn nhw bedleisio. Fydd cyfraddaliadau'r buddsoddwyr ddim yn rhoi unrhyw hawliau iddyn nhw gael dweud eu dweud o ran cyfeiriad y busnes. Mae cytundeb da ar gyfer cyfraddalwyr yn hanfodol i reoli hyn yn effeithiol. Anfantais arall yw y bydd buddsoddwyr yn disgwyl cael cyfran o'r elw. Ond os ydych chi'n cael arian ar ffurf dyled, yr unig amod gan y benthyciwr yw bod y benthyciad yn cael ei addalu. Gall hyn fod o fantais yn y blynyddoedd cynnar. Os fyddwch chi ddim yn gwneud elw, fydd y buddsodwr ddim yn disgwyl cael ei dalu. Ond, ar ôl eich holl waith caled pan fyddwch chi wedi gwneud elw, efallai fyddwch chi ddim yn awyddus i roi cyfran ohono i'ch buddsoddwyr. Hefyd, gan fod eich buddsoddwyr yn berchen ar ddarno'ch busnes, bydd disgwyl i chi weithredu eu lles nhw, yn ogystal â'ch lles eich hunan. Os bydd ganddyn nhw safbwyntiau gwahanol am y busnes, gall hyn fod yn anodd. Mae'n bwysig eich bod yn pwyso a mesur manteision ac anfanteision Arian Ecwiti ar gyfer eich busnes. Bod cael gafel ar fuddsoddwyr yn gallu bod yn broses ddrud a heriol sy'n cymryd llawer amser, ceir manteision mawr hefyd. A chofiwch, mae'r ffordd fwyaf cyffredin o gael Arian Ecwiti yw drwy manylion busnes neu fuddsoddwyr cyfalaf mentro, gallwch gynnig cyfle i deulu a ffrindiau fod yn berchen ar gyfran yn gyfnewid am eu buddsoddiad. Efallai dylech chi ystyried hyn ar gyfer eich busnes.